Moni ndine Jackie. Kodi mwamukumbukira Rosemary Ndlovu wa ku South Africa. Tinakambapo nkhani yake ndiochuka kwambiri. Zimayi ucha anali mpolisi koma amaphazi bale yake ndi anthu ena chifukwa choti amafuna life insurance. Amati akapha bale yake aja amakhala watenga life insurance nkumatenga ndalama akatero apitaso kwa wina choncho mpaka anaphazi bale yake 6 chifukwa chofuna life insurance. Nde akadali ndi milandu anampanga sentence, anapezeka olakwa mu 2021 ndipo anampanga sentence kuti akhale mundende my life sentence 6 kuti life sentence kwa munthu aliyense amene anamupha komanso anaphatikizapo 125 years pamwamba pa life sentence 6 ipo ndi munthu kuti sadzatulukanso prison koma ali ndi milandu inanso ngakhale ali prison ndipo akadazengedwa abe. Umodzi mwa milandu yomwe azengedwa ndione kuti afuna kupha mpolisi amene anachita investigate amene anafufuza nkumpeza kunena kuti apanga zinthu zachinyengo. Ali naye chidani koopsa mpaka akuti wakhala kufuna kupeza anthu oti amuphe mpolisiyo. Nde aliso anali ndi mulandu wina anabwereranso ku court eti wapezeka olakwa pa mulandu wina. Iyeyo Rosemary Ndlovuyo ndi nzake Nomsa Madau adanapangana kunena kuti aphe mamuna wa Nomsa Madauyo cholinga chonena kuti alandire ndalama za insurance. Nde awiriwo anapeza di munthu kumulipira unena kuti upita ukamuphe mamuna wake wa Nomsa Madau. Nde munthu analandira di ndalama koma anapita straight kwa mamuna wake wa Nomsayo kukamuza unena kuti mkazi wako ndi Rosemary andituma kuti ndikuphe afuna unena kuti aje ndalama za life insurance. Nde bamboyo anathawa anapita kanena ku polisi. Umboni wonse unalipo unena kuti anamulipira di munthu uyo chana anapereka chilichonse. Nde apezeka onse awiri olakwa pa mulandu umenewo anabwereranso mkhoti. Nde zochitika za Rosemary pena pake kuona mavideo yake zimakhala zodabwitsa. Nde ampezanso olakwa kuti kuti sentence yo ndi kuti ampanga sentence aonjezera pa ma life sentence 6 plus 125 years ndi kuti kayampasaso zaka zina zingati on top. Eti kuti mulandu ndi mulandu palibe zoti fa chonena kuti munthu ali prison ndi kuti sunga muzenge mulandu wina ngati apanga zinthu zina eti koma anali prison ampezanso olakwa akuyembekezera chigamulo. Iyeyo ndi nzakeyo Nomsa onse awiri. Mamuna wa Nomsayo akuti akukhala ndi mantha kwambiri nanga siyo akuziwa kunena kuti anthu amafuna kumupha alibe chikhulupiriro chonena kuti moyo wake uli safe. Ulendo wonse akhala kupita ku court Nomsawo akhala kubisa nkhope akumayenda chozolika pamene anzawo a Rosemary akhala kumayenda chonyada amene amanyadira amanyada Rosemary amanyada ngati kuti sanapezeke ndi milandu yokupha. Imene ndi update chabe ya Rosemary Ndlovu ku South Africa. Zikomo kwambiri.